stella, Dei mater alma, atque semper Virgo felix caeli porta. Summe si laud ave Gabrielis ore, funda nos in pace, mutans Hevae nomen. Solve vincula reis, profer lumen caecis, mala nostra pelle bona cuncta posce. Monstrat esse matrem summa per te precem, qui pro nobis natus tulit te se tuus. Virgo singularis inter omnes mitis, nos clupis solutos mites facet castos. Sit laus Deo Patri, summo Christo decus, Spiritui Sancto honor tribus unus. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Per antica tradizione, ogni giorno alle 12 in tante parti del mondo si recita la preghiera mariana dell'Angelus, una preghiera che compendia la stupenda storia dell'incarnazione del Figlio di Dio attraverso il sì di Maria proprio fra le pareti di questa casa qui a Nazareth. La comunità di noi, frati minori custodi di questo santo luogo, si fa voce di tutta l'umanità e insieme, per intercessione della Vergine di Nazareth, innalziamo la preghiera al Dio fatto uomo, per il Santo Padre, per la Chiesa e per tutti coloro che si raccomandano alle nostre preghiere. Voglia la Vergine dell'Annunciazione volgere il suo sguardo materno su tutti noi qui presenti, sui pellegrini che qui passano e passeranno, affinché il suo Vangelo si stenda sino ai confini della terra. Angelus Domini hic nuntiavit Mariae. Alleluia. Et concepit de Spiritu Sancto. Alleluia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini. Alleluia. Fiat mihi secundum verbum tuum. Alleluia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et Verbum hic caro factum est. Alleluia. Et in nobis. Alleluia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Alleluia. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Alleluia. Oremus. Gratiam tuam, quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Per intercessionem Beatae Mariae Virginis, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite in pace. Alleluia. Alleluia. Deo gratias. Alleluia. Alleluia. Regina caeli.